Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel RPM Jawa, channel yang membahas tentang dunia otomotif dan seputar tutorial perbengkelan. Untuk kesempatan kali ini saya akan membahas tentang penyebab mesin Jupiter Z rembes, atau untuk bagian buring kop atau head Jupiter Z ini rembes olinya ya. Ini kelihatan kotor sekali untuk bagian head atau bagian mesin bagian depan ya. Oke, langsung saja, kira-kira apa yang menyebabkan oli rembes di bagian depan ini ya. Terus bagaimana cara mengatasinya, kita simak videonya. Oke, langsung saja kita bongkar-bongkar ya.
Kira-kira seperti ini ya kondisinya setelah kita bersihkan semua. Untuk karet tutup nokennya kita lakukan pengganjalan menggunakan solatip. Kemudian untuk tutup klepnya kita ganti oringnya dengan yang baru. Ini yang satunya juga kita ganti dengan yang baru. Kemudian untuk tensionernya atau setelan kamperatnya kita bikinkan perpak atau paking yang baru. Oke, selanjutnya kita akan lakukan pemasangan ya. Oke, alhamdulillah akhirnya selesai juga untuk proses perbaikannya. Saya kira cukup sekian dulu untuk video kali ini. Semoga videonya bermanfaat bagi teman-teman semua. Jangan lupa dukung terus channel RPM Jawa dengan cara like, share, dan subscribe. Kemudian nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.